Et vous avez eu beau temps. Et quelle traîtrise virtuelle dans ce mot si court, apparemment si discret, si conciliant. Dire qu'il ose se nommer conjonction de coordination. Il faut toujours se méfier de ceux qui prétendent mettre la paix dans les ménages, de ceux qui se présentent avec une humilité ostentatoire. Je ne suis rien qu'un tout petit outil, une infime passerelle. Vaille que vaille, je relie, j'attache, je ne m'impose en rien. Simagrée de jaloux minuscules, les rancœurs ont cuit à l'étouffer dans ces 2 lettres faussement serviles, obséquieuses Tartuffe. Et vous en prenez beaucoup, est-il demandé au pêcheur que l'on voit relancer sa ligne en vain depuis 3/4 d'heure. Et vous n'entendez pas les trains s'enquiert-on auprès de ce couple qui vient d'emménager près de la gare. Et ce n'est pas salissant, interroge-t-on le propriétaire de ce coupé Alfa Romeo d'un noir éblouissant. Si vous avez le malheur de déclarer avec un peu de flamme votre amour pour Venise, vous ne serez pas surpris d'entendre un « et ce n'est pas trop touristique ». Mais la duplicité atteint son point d'orgue au retour de vacances estivales, avec ce « et vous avez eu beau temps » si pernicieux qu'on s'en veut de ne pas rétorquer par l'insolence. Il faudrait avoir peut-être la morgue de Bloch à qui le père du narrateur de la recherche demande s'il a plu. « Monsieur, je ne peux vous dire absolument s'il a plu. Je vis si résolument en dehors des contingences physiques que mes sens ne me permettent pas de me les notifier. » Mais on sait bien. Dès qu'il a le dos tourné, cette réponse le fait taxer d'imbécilité. On est d'accord. Il n'y a rien de plus important que le temps qu'il fait. Ce pouvoir de la météo donne à nos interlocuteurs une emprise exaspérante. C'est par là qu'ils nous tiennent. Et si la nature humaine ne change guère, elle a un peu évolué sur ce chapitre. Je me rappelle avoir entendu poser la question à des voyageurs à une époque où il pouvait y avoir une vraie curiosité à cet égard, voire une sollicitude expectante. Mais aujourd'hui, où les bulletins météorologiques affolent les sommets de l'audimat, où l'on détient l'ubiquité de la connaissance du beau et plus encore du mauvais temps, il est très pervers de sembler se soucier. Et vous avez eu beau temps ? Car vous le savez trop, j'ai eu un temps pourri. Grand bien vous fasse. Et tu n'as rien senti venir ? Il est peu de douleur plus cruelle que d'être quitté par qui l'on aime. À cet irréductible chagrin, encore faut-il ajouter le questionnement de ceux qui viennent déposer une pincée de sel sur la blessure toute fraîche en demandant « Et tu n'as rien senti venir ?» Ah oui, on appelait ça de la confiance, et il faudrait à présent y voir de la naïveté. Comment ai-je pu manquer à ce point de clairvoyance ? Bien sûr, j'aurais dû sentir venir. Les autres, sans doute, le sentaient pour moi. Pourquoi n'ont-ils alors rien dit ? C'eût été délicat, tu avais l'air si bien, je ne me serais jamais permis. Est-il si délicat de le révéler après coup, sous forme d'interrogation incrédule, lorsque vous êtes vous-même au fond du trou ? Mais j'aurais dû sentir venir. La duplicité suit toujours une longue route, et bien des sentiers buissonniers avant d'éclater au grand jour. De victime, je deviens presque coupable. J'aurais dû voir, et plus encore me comporter autrement. C'est mon aveuglement qui préparait ma perte. Maigre consolation, on fait alors le tri dans l'amitié. La compassion sincère se dit par la qualité du silence, un geste tendre, un effort de gaieté. Mais au-delà de la tristesse, il faut bien affronter le plus ou moins de fiel des compassions gourmandes. Et tu n'as rien senti venir ?